Iya, benar. Ya, pesen ya. Ya. Ya, Bapak. Guys, ada burung merpati. Oke, udah datang, guys. Ini ada apa? Diaduk-aduk dulu. Gimana rasanya? Coba, gimana tuh rasanya? Enak.